Pet gwech eo adskrivet ar memes pajenn? Oh, un dra zepant ma gret. Ya. Ya. Hag eñ 'peus bet 'n em lakaet da skriv galleg a-raok? Oh ya, ben oan yaouank, ben oan ben ma treuz 14 bloaz, 15 bloaz. Mod mod tout an dud, tra. Ya. Traoùigoù Petra, barzhonegoù pe danevelloù? Petra? Traoù dister a-walc'h, hein. Perak dister? Ba, bezañ lâran dister. Ha bremañ, bon, echu 'peus gant ar gontadenn-se, c'hwi zo vont da skrivañ traoù all? Ma 'mo amzer, ma 'mo amzer enni. Degas soñj d'ar selaouerien peseurt anv 'noa an danevell hag en deus roet deoc'h ar priz kentañ? War vordig ar mor don. Met an dra-se zo tennet deus ur ganaouenn a zo deus Bro-Wened me 'gred. Ha 'm eus klevet kanet gant ma gred Mikael Skouarneg. Mikael Skouarneg. Ha blij din. Ha blij din. Ar c'haner-se a blij deoc'h? Ya, ya, ya. Setu emaomp ni selaouerien Radio Breizh-Izel a-raok o kuitaat Huguette o vont da gaout ur ganenn kanet deoc'h gant Mikael Skouarneg. Me a savo en dourell war vordig ar mor-don, war ar mor-don, war ar mor-don. Germaine. Alors, on va voir Germaine? On va voir Germaine. Et Soik. Ah bon, Soik, bah, c'est Soik- mon père. Ah, il y a le Soik qui est toujours là aussi. Soik est là aussi. Ah bon, Qu'est-ce qu'ils font? Ils jouent aux cartes à cette heure-ci? Ils prennent leur café, on ne sait pas. Non, non, ils sont peut-être au lit. Hein. Pas à cette heure-ci quand même. Petit an traoù genoc'h, Germaine. Ha pas n'eo ket n'eo ket moz Remi emañ atav eh? Ya, ya. À l'improviste. Ya, ya, ben moz vez graet. Ya, mais o traoù zo an dro, Ya, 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 mais just war moen zo mont en tu all, hein, elle a zo re dro sur ar, hein. Mais ma deo ma uion ket pikol dra, hein. Ui, tu pikol dra, koulskoude, peus ket peus desket d'ho merc'h skriv, sañset, nann? N'eo ket c'hwi 'neus desket da... Oh, ben non, n'eo ket ma, ma 'meus... Zikour nein tammig, matrez, ya. Ba ba pelec'h 'maon-ni amañ? Ba Skaer 'maomp c'hoazh, me 'ma ket... ba Amañ an traoù ba Begroz. Ba Begroz, Begroz, Begroz eo kav ba pep lec'h, hein? Ya, bu zo ba gost Kemperl, Tremen, me gred, Ya, zo zo Begroz, eh, lec'h bet krampouezh bet. Ya, ha hemañ eo koazh neuze. Hemañ eo koazh, ya. Mais met gwell 'meus noc'h un tudnek, hein? Matrez verc'h, ya. Ya, ya. Eo soalet. Ha me me grellan peus diaz ac'hanomp, eh, Remi? Ya, ya, ba, ret eo dont Gloar, me, me vez c'hober tro ar hirio evit ober un émission, hein? Ya, d'accord. Hu ar peus émission, eh? Ben, ya, mais... Peus an neuze? Ben, bonjour village, je Ya, crois. setu, ya. Ya. Ha mont deut da gontañ kozh dianoc'h, mais o koaz zo ket, faot a dit an kozh? Oh, ma ket deue pell no bet. Ah non, mais... Non, non. Ma neuze vo moaien kozhal un tammig deus peus... Ya, mais ma peus c'hoant vont de koñs, Rémi? Ya. Ma ket da? Ya, ya. Diboa pell zo mor amañ o chom amañ. Me zo a-lec'h ma gwaz, ma gwaz oa, oa chom amrok, quoi. Ya. Ba, Ba Begroz. Ba Begroz, quoi. Hemañ zo diouzh Bannalek. Ah oui, zo plac'h Bannalek. Me zo plac'h Bannalek, ya. Mais n'oc'h ket oa pell da Gehanan, hein? Oh, ben, yon he zo dek glas an hini me gred. Ah ma, moi se oa c'hoar intaou. Mais, ya. Soñj peus, oui, an deus ketañ pa gwellañ? Ya, ya, ya. Pelec'h oa? Ba Parnvernik. Ba pelec'h ma Velnek, ba kichen Bannalek? Ya, ba Bannalek, ma. Ya, ya. Me oa Em eus kas goût tout, hein, soaign eus kas goût tout. Ya, soaign. Petit tra, no. Ya, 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 me, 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 me oar tennañ digant an dud, tu vois, hein. Da zo bet là. Bon, me zo, me 'meus c'hoant goût, me oa c'hoant goût ma peus soñj, eus pelec'h pa gwelet ho kwreg e vez ket, hein. Hein? Hein, soaig. Peogwir sañset c'hwi zo aet da Gerne, hein? N'eo ket hi zo daet amañ. Ya, ma zo aet Gerne, ya. Ya, setu. E Panvernig. Ah, soñj ha gwir eo, gwir eo. Pegiz oa hi gwisket da zeiz peus duelnei da zeiz ar pardon? Ah, ben bravo eo ben ma joaz-me. Ya, peus deus petra peus sellet achetan tra peus duel banei neus plijet deoc'h? Hein? Kea, an dramnek boa brav sur. Ya. Ben a blij dezhi, ya. Ya. Ja, met pegiz oa hi gwisket un dra giz-se memes tra e tlefer kaout soñj, hein? No. Mais c'hwi peus soñj? Motier oa ivez, hein, motier oa ivez. Ya, pegiz soñj peus eus ar vroz pe petra oa ganeoc'h? Ar vroz, hein. Petra oa Nann, ganeoc'h? un dir motier, quoi. Motier, ya, mais Se, me je soñj eus Peus al liv aze? Un duer oa ivez. Ya. Ha c'hwi peus muioc'h soñj masen deus toñ, an notion deus torr, setu pegiz oa eñ gwisket, pegiz oa peus gwell non a vez ket. Un taol moule hir? Oa ket taol bet gantañ. Pegiz oa eñ neuze? Gwisket brav eo. Amañ. E-giz evit mont d'ar pardon, quoi. Ben, ya, mais unan ket ma oa bet eñ ba Parn, met ba Balhen eus am n'imp ket. Ah bon, war ket ar lec'h ar gousperoù neuze. Oh ya, oa ket mor ganeomp an gousperoù ker. Ama. Petra eo ar c'hetañ tra peus lâret dezhi neuze? Mo filer la gare neb dije gur. Diouzhtu mosse peus gwell ha me gar noc'h hag dait da gêr genon. Ha kazel a-raok mont d'ar gêr, a-raok an noz. Hein? N'eo ket se? Hein? Mais bon, Soñj peus? Dañs an amgwet, quoi. Après. Ha kazel ar gêr goude-se? Bah, ben, sur, dis oa mod, quoi, hein? Ah, mod, ah bon? Moaien oa dija d'an amzer-se mont da... Ya, ya. Mais oa ket pe anezhi da sal-dañs. Hag neuze, penaos oa gwelet an traoù war-lerc'h? Oh, ben, traoù nimuel da... Petuez peus gwelnañ a-raok... Oh, ma dout, dija mont bep bla. Bla? Bla nimuel, ya.